this country, no depend on one job, but find something else join am. Me, I be comedian. I get two barbing salon. Hello. Now, let make you go enter some chemist. You see say dem dey sell alabuku in case you no want English medicine. Traditional dey. I don go one church. I see say pastor wife dey sell recharge card just to support that ministry. And you know say that kind business na coded na dem dey do am. One brother, newcomer, just enter church. He sit down. After he waka, he dey go outside. Usher stop am. Where you dey go? Say, I wan go buy recharge card. He say, ah ah, how you no talk? Sit down. Na him signal mama wey dey sell am. Mama, 400. Bless you, ma. Mama understand. Mama sef enter spirit. Dem come give the guy recharge card 400. 100 naira change no come dey. See problem. The guy sit down. Mama, my change. Mama say, I'll give you. Around 2, na dem announce, please come out for your first offering. Eh? Around 2, when church wan close. Na so the guy dance come outside with empty hand. Look inside offering basket. He pick 100 naira. Na him show mama, mama, my change, I don collect am, I don go. Nigerians, una dey spend money wrongly. How person come here dey spray Onyeka wey don hammer? Me wey dey hustle, I dey here now, nothing. Wait, bros. Bros, allow God use you. Forget this cap wey I wear. Forget this cap wey I wear. But it's a matter. Hey, hey, the boss! Hey! Hey! Wait, I don't know which country money. This one wey dey happy. Make e no go be Tanzania money. Come take your transport. Come take your transport, idiot. No worry, I go keep am. Make no be like say I get pride. Make no be like say I get pride. Our rooms has all the necessary facilities to make your stay a memorable and comfortable one. You will also have access to internet service, breakfast, 24 hours power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charging. So, what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishele Raji Razaki Road, First Estate, Amuwo Odofin, Festac, Lagos, Nigeria. For inquiries and reservation, you can call or chat us on WhatsApp on this number, 080 757 87135 or 080 999 00 601. US local number 134 746 468 74. First View Luxury Hotel, your satisfaction is our concern. So, come experience the home of comfort. Oh yeah! Afọ ojuju m bụ na ndị na-azụ ahịa nwere obi aṅụrị.